Le soir descend dans les vitres et les submerge. Un rayon y vacille un moment comme un cierge, dernier cierge frileux des vêpres terminées. L'ombre déferle. On ne sait quoi chavire en elle. Les ultimes clartés sont vite éliminées, et c'est comme un sommeil délayant des prunelles. Clair-obscur, douloureux combat de la lumière et de l'ombre parmi les vitres. Non moins beau que le même conflit dans le ciel et dans l'eau, quand le soleil n'est plus qu'une rose trémière qui s'effeuille parmi le déluge du soir. Et les vitres, dernier champ clos du crépuscule, où l'ombre a poursuivi le couchant et la cule, luisent à cause d'eux, d'un adieu jaune et noir. Pourtant, l'ombre s'amasse aux fenêtres vaincues. Les vitrages bouquets brodés et tulles frêles cèdent. Et l'on dirait que leur blancheur dégèle, comme s'ils adhéraient aux vitres contiguës et que leur givre en fleurs était né dans le verre. Unanime débâcle. Un bouquet se desserre. Un brusque afflux de soie rompt la plus claire branche. Et c'est la fin d'un fin bouton de rose blanche qui fond, s'écoule en pleurs et lentement s'annule, débâcle d'un dégel dans les rideaux de tulle.